Patumi Paipai niphai thomkep arni Karbi Farmers Association methang asai hem along pherangke amei ingni ponsi Diphu Lake ahoi arpong kekim pon along Karbi Farmers Association asai hem anke pangjok pipon tha pusi Karbi Farmers Association asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Pherangke amei along Karbi Farmers Association akongchunbang Amarjit Timung pen lamthe kejai ke kedamtang 2010 aningkan Karbi Farmers Association asong mahang patheksi pining aningkan 13 pleng pamelo. Sonsi 2014 aningkan Karbi Farmers Association asong mahang kethek arni ketalon pon ahut aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chopha pon ateng pen nangchetongdunsi kachiningri alo kepajirdun ateng pen department alongle along do le pute nelihin pen mesen asai hem nangkimpipo pusi lamchak chipi tekanglo. Man ido CEM sir Tuliram Ronghang aphan chopha ponlo. Pulo laso ahut, nelitum neli methang mate song ADP asai hem kavedet ajok nelitum KFA pen, CEM sir aphan seme tokjir alo pi pen chunglo je, nelitum sai chotiki asong aphan seme sai hem, TDP asai hem kekimji aphan lapen adim nangthik pitha lapen nangpitha pu nelitum chehanglo. Halaso kachehang ateng CEM sir, Tuliram Ronghang sir seme bang 1000 arat angno 2014 aningkan chechak tekanglo je. Nangtum jongsi department alongle khali adim ason ridam pen longlo pulote nephan khobor non, birta non. Nangtum sai chotiki asong aphan seme, kemesen sai hem nangkimpipo pu. Laso, ningkan 2014 aningkan lamchak nangchipi tekanglo. Laso ateng pen kedamtang apor Fisheries Office adung alongsi sai hem chikim ponlo. Bonta hadak department atum pen lake kaselamji pu amen pen nelitum tame sai hem chipridunsi Aban Civil Hospital athengno mate Diphu Lake akung alongsi sai hem nangchikim thulo. Seta non lethot ta Diphu Lake kaselam amen pen nelitum asai hem kipriji aphansi atoi nangpilo. Lasi non kedobom asai hem abang nangpripre ra ahoi arpong kaselam abang nelitum asai hem anung anatthu pen kepon rongji aphansi choningri padoponthu. Ngoilo, athe alangli nelitum, asong aphan nanglangplot. Lapen nelitum aphan nanglangplot mesi la do-an ningjelo pusi nelitum kroilo. Lapen, monit hejan alangli Indus Secretary seme monit hejan man kachipipelo pusi nelitum, mathalo. Athe jongsi alangli, matha pame pensi ningjelo pulo athang alangli matha pamesi ningjelo pulo tangte alangli isi nelitum aphan notice seme nangsi pulo. Athe nelitum seme rat along, cheklangtang monit mate rat along nelitum seme isi nong, kachethang tangtumlo. Si alangli nelitum aphan nanglangplot pensi non ke dak, keklembom contractor atum aphan lapen dak keklembom, chokomar atum aphan alangli asonsi toilo pulo je majok seme arjunelo akam patang sang patong patong akam pri mat pri no biscuit, kumpi biscuit. News report, Karbi Anglong Live.